yafikanso programu ya Hymns of Hope imene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Timakhala limodzi program ineyi ndipo ife timasangalala kwambiri chifukwa inu mumapanga chisankho chokhala pamenepo nkusatira program ineyi. Cholinga cha program ineyi ndikupasani nyimbo zopereka chiyembekezo zimene zimatikuta mu dziko limene tikukhala dziko limene azaza ndi matenda, mavuto, nkhawa, kusowa kwa ntchito, kugwedezeka kwa mabanja ndi zina zambiri zimene tingathe kuzitchula mu program ineyi. Ndiye timabwera ndi nyimbo zimenezo kuti tikamazimvera zithe ndithu kuti walisakina kake kamene kali kumtima kwathu. Nyimbo zimene timapereka timafuna kuti zili chosankhawa. Ndiye timakonda kwambiri chifukwa program ineyi timasatira anthu ambiri ena choka mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, mchigawo chakumpoto, ena kuzomba otumiza mautenga komanso ena kuluza ti ayi tikuonera ndithu kuchokera kuno ku Zambia. Timayamika kwambiri. We really appreciate pokhala nafe mu program ineyi. Ndiye mu program ineyi tikhale nazonso nyimbo zosiyanasiyana zimene tikhale tibwera nazo pano. Ndipo mu program ineyi nyimbo imene tiyambire mu siku la lero. Lero funa tiyambire ndi kuyasa nyali. Kuyasa nyali ndithu kwa ofoka, kuyasa nyali kwa otopa, kuyasa nyali kwa osiyana-siyana. Ndiye nyimbo imene ndikupaseni pano ndi nyimbo imene inayambidwa na anzathu a Namasalima Singers. Nyimbo nakuti Mbuye yasani nyali.
yatsani tu timangau wati pereka kwa ota ika yatsani timangau. Kuyimba kumeneko kwa gulu limene la Namasalima Singers komwe kumulanje kuti pasala nyimbo imene kuti mbuye yasani nyali mumtima wanga ndicho linga choti ndikamatuluka nkumazionesera zintchito zanga zionesera ndithu kuti ayi amene ndikuntumikeni ndi mukokhala kumwamba ndiye nyali ndiyofunika ndithu kuyiyasa mitima mathu ndiye zikhala pemphero athu kuti ayi mbuye yasani nyali mumtima mwanga. Kuyimba kumeneko kwa gulu limene la Namasalima Singers kutiyambira program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa inu amene mwangotipeza kumene mwangojoyina kumene simunatentunda osayiwala ndithu kuchita subscribe kuti zokomokoma muzikhabe mukuzionera mu program imeneyi komanso pano pa channel ya VNV Media TV kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye tikulandireni inu amene mwangotipeza kumene. Nyimbo yosadira imene idifikenso program imeneyi ndikuyimba kucha kwanza athu a Marvelous Home, nyimbo imene kuti chipulumutso. Nakondwera chipulumutso chiri chaulere utenga unandizera ndiriwo sochera nyamikeni ndikunena kuti ndakulupira sono ndiri mwana wake ndakondwera ulemerero ndimatamano kwa iye nthawi zonse sitinapezepo bwenzi longa ili kondani iye kwezani iye Yesu mpulumutsi waombola moyo wanga ndakondwera polalika utenga ukwa onse mwachisomo tsiku ndi tsiku atandizika potumikira moona ndapindula tumyoyo ulemu kwa iye wonipulumutsa ulemerero ndimatamano kwa iye nthawi zonse sitinapezepo bwenzi longa ili kondani iye kwezani iye Yesu mpulumutsi waombola moyo wanga ndakondwera popereka mtima wanga kwa Yesu ndizanazo zipatso kwa iye nthawi zonse ndizakhala woona mpaka nzafike kumwamba kuyamika Kristu mfumu nthawi zonse ulemerero ndimatamano kwa iye nthawi zonse sitinapezepo bwenzi longa ili kondani iye kwezani iye Yesu mpulumutsi waombola
usiyo waombola moyo wanga na Marvelous Home kulipasira nyimbo imeneyo chipulumutso. Nyimbo imeneyi ikutifika mu program imeneyi kwa nthawi yoyamba mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Ena mwina tinazimvapo kwina, koma mu program imeneyi ya Hymns of Hope nyimbo imeneyi ikutifika ndithu kwa nthawi yoyamba. Koma tisaiwale tinayamba ni nyimbo ya Namasalima imene mafotokoza kuti tikuyenera kuyasa nyali. Da chilichonse chimene tiziyenda nacho mu tsiku la lero ndichonena kuti ifeyo tiyase nyali mitima yathu, tikhala anthu owunikira petutuluka panja, anthu akamationa ife azona Mulungu atokhala kumwamba nalemekeza iye. Namachofusa koma awamu kuti nampingo wanje muganizo ndi chifukwa cha adamafusa zimenezo zochitika zathu sizikuonesa kuyasa nyali mitima yawo. Zimene zili mwa ife tizisefukire kuti anthu ena athe kuphunziramo kanthu kena. Ndiye pamene tikuonera nyimbo zimenezi tizizifunsa komanso kulingalira kodi ifeyo ndife nyali kwa anthu ena. Timampempha Mulungu kuti ayase nyali mitima yathu. Ngati silimatero iyayi tiyambe kutero nthawi sinathe iyayi. Nthawi sinathe akuti palibe amene amadziwa iye nthawi kapena ola imene mwana Mulungu azafike. Koma ifeyo tikuyenera ndithu kumakhala anthu okonzekera, kuzikonzekeresa kumathandiza kwambiri. Ndipo nyimbo inanso imene itifikenso program imeneyi ndikuimba kuja kwa mzathu Vineyard Family, nyimbo nakuti okhulupirirawo. Nyimbo imodzi imene azimayi amayimba ndithu amayimba bwino ndithu okhulupirirawo azasangalala. Vineyard Family. okhulupirirawo azasangalala atakhala pansi ndiwokondedwawo akukumbutsana zakalekalelo oyera mtima onse azasangalala. Okhulupirirawo azasangalala atakhala pansi ndiwokondedwawo akukumbutsana zakalekalelo oyera mtima onse azasangalala. Azasangalala mamba azasangalala mamba azasangalala mamba atapulumuka mavuto onsewo atalekana nawo oyera mtima onse azasangalala. Azasangalala mamba azasangalala mamba azasangalala mamba atapulumuka mavuto onsewo atalekana nawo oyera mtima onse azasangalala. Tikachita bwino padziko lapansi tidzapita mwamba kwa Mbuye wathuyo komwe kulibe imfa kumwamba kwathuko oyera mtima tonse tidzasangalala. Tikachita bwino padziko lapansi tidzapita mwamba kwa Mbuye wathuyo komwe kulibe imfa kumwamba kwathuko oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidapulumuka mavuto onsewo titalekana nawo oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidapulumuka mavuto onsewo titalekana nawo oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidzasangalala mwamba tidapulumuka mavuto onsewo titalekana nawo oyera mtima tonse tidzasangalala. Kuyimba kumeneko kwa Vineyard Family nyimbo imene kuti okhulupirirawo
azasangalala. Ni nyimbo imene amayi adolika amakonda kuimba kwambiri makachisi ambiri. Ndipo amapezeka azimayi ena ndithu akumenya beso makuti mwamba. Katikati mwa program ini ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV nakufunsa kuti kodi beso yake ikumveka motani. Ayi tangomvani uthengawo ukuti chani. Chofunikira ifeyo tikhale okhulupirika. Tikakhala okhulupirikanso tizasangalala kwambiri. Tizasangalala ndipo tizakondwera ifeyo tikakhala okhulupirika kaya mabanja mwathu kaya ndi pa ntchito. Munthu kamakhala munthu okhulupirika komanso kukhulupirira mumakhala anthu okondwera kwambiri. Fake nyimbo imeneyi amene okhulupirirawo azasangalala. Mavuto onse akazaona kuti atha, zowawa zonse zapita, zimenezi kuti tizazione tikuyenera kukhala anthu okhulupirika. Okhulupirirawo koma ngati sititero ndoti zilivute kwambiri. Koma chofunikira tikhale anthu okhulupirira zimene timawerenga, zimene tizisunga nkuzoona kuti ya ndizenizeni atisangozoona ngati zongopita. Ndizenizeni zimene nzochitika. Ndizochitika zimene siku linake zachitika. Tikamawerenga mawu a Mulungu tizasunga mitima yathu nawakhulupirira. Tisamaone ngati malonjezo a Mulungu ndiyoti anangoyankhulidwa akangoyankhulidwa ndiyoti basi ngopanda ntchito. Inu tangokhulupirirani. Katikati mwa program ineyi ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo sadiranso imene ifike program ineyi ndikuimba kucha kwa mzathu a Joyful Souls. Nyimbo imene iso angoitulusa posta chedwa. Nyimbo imene kuti okonzeka. Chiweruziro chafika, mabuku atsekulidwa, ndipo ntchito ziyambe kufufuzidwa. Aliyense alandire moto malingana ndi ntchito zimene adazichita. Iwe konzeka, konzeka, naona nditsansanga, ndipo mpoto ndili nayo. Aliyense malinga ntchito zake, chisomo chokwanira.
Kuyimba kumeneko kwa Joyful Souls, nyimbo nakuti okonzeka kutifika kwa nthawi yoyamba mprogram ineyi ya Hymns of Hope. Tikhala anthu okonzeka mu zochitika zathu za siku ndi siku. Timafotokoza mu program ineyi motero. Mundolenso kuti tiwalandire awo amene apanga chisankho kulowa nkuonera program ineyi ya Hymns of Hope pano. Takunyadirani ndipo mukhale osangalala. Program ineyi timakhala anthu achimwemwe kwambiri uku namapasana nyimbo zokhazokha zopereka chiyembekezo. Ndipo nyimbo yosatiranso imene tifike ndikuimba kucha kwa mzathu Akabula Project, nyimbo yabwinonso kwambiri imene akuti kulibe usiku. Nyimbo imodzinso imene timayimba imene ili mu Kristu mu nyimbo imene amati misonza ichosa ifa nthenda kulibe, sawerenganso zakazakazo kulibe usiku. Kabula Project. Tekola kuunika kulimzinda uko ewosu zachoterwa kulibe usiku. Tekola kuunika kulimzinda uko ewosu zachoterwa kulibe usiku.
ndikudziwa kuti anthu ambiri mene amayimba makosana amenewa ena timayimba nawo nkuteka kuti takumbukira zina zake mene amati misonzi ichosa ifa ntenda ndi mantha kulibe sawerenga so zaka chifukwa kumeneko kulibe usiku. Tangolingalirani dziko limenelo limene tonse tizakhale ndithu opanda usiku, opanda misonzi, tonse tili achimwemwe zimene timadandaula pano kuberedwa business kanditu kukanganirana mpaka na kuphana chifukwa cha utsogoleri ena mwina ndikutemana chifukwa cha maudindo zimachitika zimenezi. Talingalirani dziko limene sikuzakhala kulira ndi zonse zimene ndikuzinenazi, sikuzakhala kusowa mwayi wa ntchito umene anthu limasowa masiku ano, sikuzakhala ndithu mabanja kutha mmene mabanja akuthera pano, sikuzakhala kusowa zikondi mmene zikondi zikuswera pano, sikuzakhala kuswera mitima kuswera na mitima ndifika mpana wina kuchosa moyo. Zimenezo sizakhalako zinda umene Mulungu wathu atilonjeza tatiyeni ife tikhale okhulupirika naye asanyali mitima yathu. Nyimbo imene itimalizire programu yathu ya siku la lero ndikuimba kucha kwa amayi kuchokera kwa Muchilimba, amayi amene wandi Ayendanibe Singers. Nyimbo imene akuti mundiyeze pasikelo ndi nyimbo inanso yabwino imene anthu imene titizilingalira. Kodi ifeyo sikelo yathu ikuyemera motani? Ndanayimba zimene amene waiyayi mundiyeze ne pasikelo mundiunikire ine mpaka nditakwanira ndithu kufika sija ilo imene ndikuliona ino ndine madzulo buno pamene kuchita zinthu zathu zonse zosiyanasiyana. Sikelo yathu ili pati? Tikuyenera kodi talemerera kuti titofika sija linalo? Ngati sinalemerere lizikhala pemphero lathu Mulungu atithandize kuti ifeyo ndithu sikelo yathu ikhale pabwino, kuti tikamakhala moyo wathu wa siku ndi siku tizizilingalira kuti ayi ine nditakhala sija ilo ndikalifika, osati tili pano komaona ndikukayika. Ndimakunyadirani kwambiri for nthawi zonse mapanga chisankho chokhala amenepo nkusatira program imene ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo imeneyi itimalizire program yathu ya siku la lero. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, osayiwala Nyamata amene amatijambula program yathu imeneyi. Ni Nyamata ndithu ameneyi ngakhale saoneka koma amachita zazikulu kwambiri. Tinthokoze kwambiri Brian Katumba chifukwa chokhala pamenepo kujambula program imeneyi kuti ioneke mene ikuonekeramo. Tikupemphani kuti mupitirize kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Kufikiranso sabata mawa tingoti good night. Ndine mwana wosowa nzeru ndipempha nzeru kwa inu, mundiwolotse tsija ilo mpaka ndifike kwanuko. Ndine mwana wosowa nzeru ndipempha nzeru kwa inu, mundiwolotse tsija ilo mpaka ndifike kwanuko. Mundiyeze ine pasikelo, mundiunike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsija linalo. Mundiyeze ine pasikelo, mundiunike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsija linalo. Abwenzi womwe ndikhala nawo asandulika adani, ndiyendane kumakuma ngati kwathu kondilibe. Abwenzi womwe ndikhala nawo asandulika adani, ndiyendane kumakuma ngati kwathu kondilibe. Mundiyeze ine pasikelo, mundiunike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsija linalo. Mundiyeze ine pasikelo, mundiunike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsija linalo. Mwanga mpaka ndita
yali nalo. Mundiyeze ine basikelo mundiwuni ike ntima mwanga mpaka nditawanila ine kufika tse yali nalo. Mundiyeze ine basikelo mundiwuni ike ntima mwanga mpaka nditawanila ine kufika tse yali nalo. Mpaka nditawanila ine kufika tse yali nalo. Mpaka nditawanila ine kufika tse yali nalo. Mpaka nditawanila ine kufika tse